Buchilin hedi birthday gift unboxing jo labang ke hedi, so a gift abang ke cover abang ke hedi packing bo ke Buchilin si hek daklo lake. A gift kelonglo hedi keheklo labang ke hedi putla lo Buchilin abang ke hedi kachehok soli joma jo putla jo peya lo hedi ma lasi la. Ke lapu ta dolang la pusitame hedi abang ke anang hodai kok pen si hedi hek jok si lo lahai pusitame hedi open laplo lake abang ke pajirlo putang hedi. Kedeng non non ke hedi lake. Ke vlog lo unboxing lo lake hadak mat si hedi unboxing ke titi ajal lo lake. Kejui lok la video abang ke hedi upload der chet lo athema ke edit lahai sitame hedi lapu lapa pupe. Netum a birthday abang ke pathe the jo labang pusitame kejui ahormu lo, anke robor sitame jo dopik ro lasi choro lo kadokave atum an sitame hedi. Bang chorni nangkachetong non thek apot hedi. Ave theklonglo la background he jo. Hala non abang ke hedi la hari nai chiphu atum abang ke non abo Buchilin new ani lo lake hedi, ani hedi apran atum abang ke hem chedamjui ma ingthum dam ingthum dam apor ave mat labang ke birthday humoi nangkedun jala hedi netum hem ma somoi chekhang nang chek la laphan abang ke. Labang ke ani abang jui dam nangdaplo kroikre labang ke hedi, danger pik jo la apran mo cherai ta abang ke lake Buchilin ani apok abang lo dak hem hedi. Kebisi abang lo. Rong dopik unboxing pusitame hedi. Labang ke hedi choilo lake la pusitame hedi jo. The hoi labang ke hedi. Ma labang ke hala ani aphan si pidet pulo la Buchilin ani aphan hedi aphan si pipo lake hedi. Buchilin ke hedi thik the mati thepik mati Buchilin ke jon chihek mati alam abang ke ma hala aphan si pipo pu jalo ke lo. Ke labang sitame choilo jo frock achoi. Choi pusitame dohoi hedi pu. Ache choro lo kadokave atum an sitame pathe o ke pathe thekthe athema ikhi dat sitame ave lapu sitame frock lo jo lason hedi. Frock tame pik pik cute pik pik hedi anke kejui ahormu lahai sitame hapu si tong prong lo jo. Bang pli pli lo lapu ne nung duk hedi. Labang ke kopi ajal lo ne hedi la Buchilin mai kolo kolo pli lo lake hedi jo. Jo lason lo lake. Labang pusitame sporting pen half pant lo labang sitame hedi. Laso half pant he Buchilin aning chedok piri lasi choro lo lake vanpi abang hedi lasi ne abang kevan abang ke pu-an ke bang thekthek thedal lo hedi lasi. Aning chedokpik laso half pant he ke jo labang ke chocolate si vanlo jo. Laso chocolate pusitame hedi Buchilin lo first ke try paprang hedi vanoi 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 pi lo lake hala choi lang tha. Non unboxing de pen ta choi tame kachingthang-i pi la hedi. Ke jo nangkepachon abang ta dopik lahai ahom sitame hedi lahai atum si hedi heklap heklap tilo ajahak abang ke hedi. Jo, a gift dengdun pu hem nangkebilo pute netum arum atum ke osomar adi lumlo laso arni atum ke hedi. Si Arleng sitame penang an kedo hedi don rap sitame nangchetong non lo labang ke choropik lo jirpi jirpo atum sitame choropik lo nangchetong non thek apot. Kecho ason pusitame ave labang ke nangchelang thekthedetlo lasi kadokave sitame ning oipon rede jo labang ke. Kejui ahormu lo putula lo la hedi la be kachehok le inut nangkechi inut nangkechi jo lang tha he. Background so ke rong dopik jo laso unboxing hedi lasi. Arong kedo ong si labang ke hedi aphi si voice sitame soi thurong lo lasi hedi. A videos abang ke laso adap masi hedi, jo, chithi lang chiru pen chiru, chiru pen chiru lo. Hala kethe atum abang ta hedi vanoi pi halatum si ke-oji pi hedi la kethe atum abang si danger thu mulang pi hedi kara dung dung chulang tha. Ke vlog pu latum abang ke hedi lasi. Lapu abang ke jo, adu le vanpi sitame choro parpik lo jo, amot si hedi labang ke pakni choi kevanpi hedi. Choi pusitame do labang ke jui ahormu pusitame longlo labang ke tangka pusitame longlo hedi. Lahai ke ilitum tangka long-un nangji pi ri longpik nangji pu aphan kebi li mati hedi birthday pusitame ini arnisi arong aje muthu don rap kaike kechetong thekthe chevang thekthe pusi labangso arni ke hedi. Ani sanve sitame chora proi nang pu ason aphan chon man mati hedi. Laso arni netum Buchilin pusitame ningkan hini keplenglo labang ke netum hedi. An kimi pusitame kecho, an kimi abang ke mo hai bai tangdet an chui pusitame mathalo bonsitame hedi. Kedon rap atum sitame apor nangchipidun ver thekthe pu jalan ke ikhi dat sitame ave mati hedi. Lasi amut si an kimi kecho pen a birthday pen siti pasek rapetlo jo. Laso ke vlog un-e hedi jo. La apamun nangklangdun labang ke hu la non ne long kedo hedi labangso abong lo labang ke hedi korpo lo labang ke hedi korpo aron lang. Jo ke vlog un-e si ke inut vlog, inut vlog hala inut abang ke hedi. Ke-ot kangtung onglo Buchilin abang ke chidu tu vlog un-e bom hedi anta hedi non ke hedi lahai aputula ke ave. Aphu ari keng si vlog ek gunda pik labang hedi hala inut abang ke amek thu ke chokrai titi yellow enjoy pik laso unboxing hedi. Anke laso putula hedi. Extra hedi laso apit nangdun hedi, anta lahai pik ke system ave. Hala ani Buchilin ani abang he chekrong pilo. Aputula lo apiri abang ke exchange thai lo. Hala balloon lahai si hedi de an kuri thailo non ke hedi jo. Lang isi ot, isi ot, isi ot lo lapu sitame hedi lapen ke jo. Aning sitame arong-i pik anlo laso arni ke hedi birthday arni he Buchilin abang pusitame hedi. a-ok rengno, laso aphrang pen jo lapu sitame frock achoi lo, cute pikpik kevanpi hedi, Bochilin ke thekthe puke hedi. Hala first kalai le parjo do mati hedi, labang thekthe lapen ke aro dolang isi the hoi sitame pedo nang pulo, mo mo pachingthang nang pulo, non Kansini pen chithi kibo bo bipi vet po pejalo lahai abang ke hedi lasi. Laso arni ke cake ingthanpo, cake ingthum dampo pu mai si temon arve temon ta thepik, arve ta thepik. Jo, Bochilin ma ke hedi eyes, nose pu ke-ong loklo.